Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa fo sinay kaŋ go hangan iri se AB Zarma TV se, ni follanka kaŋ ga cimi laabaari fizo ka ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Danga mate kaŋ da araŋ go ga di boro wo kaŋ go iri wane écran wo boŋ. Boro wo manti kala Guinée Équatoriale wane président wo no. Guinée Équatoriale wane président wo, i go ga fahamandi, laabaaro go ga fahamandi kaŋ jiiro kaŋ go a se, a wane jiirey koy ga to danga jiiri 80 cine. A na Guinée Équatoriale may ga ka haraŋ. A gonda jiiri 43 kaŋ a go Guinée Équatoriale may. Maana boro wo a go ga fahamandi kaŋ candidat présidentiel kaŋ go ga ka koyne, a ne nga wane candidat go no. Amma da Irkoy laasaabu boro wo a to retraite koyyaŋ, amma a go ga wangu. Parce que laabaaro go ga fahamandi kaŋ a gonda jiiri 80. Boro wo kaŋ go ga di iri wane écran wo boŋ, a gonda jiiri 80, amma hano wo ka sohõ nga no go Guinée Équatoriale may. Nga no go a présidentara, Guinée Équatoriale présidentara ra. Yaadin no a go ga fahamandi kaŋ candidat présidentiel wane kaŋ go ga ka mo, nga ga ye ga daŋ koyne. Yaadin no i go ga fahamandi kaŋ a na Guinée Équatoriale ta, a go ga a may ga ka haraŋ, a gonda jiiri 43 kaŋ a go ga Guinée Équatoriale may. Boro kulu si kaaru, nga hinne no waati kulu da voto te nga no ga gagner. Yaadin no ɲa fo sinay kaŋ se neewo me, a ma guji a ma abonné, a ma like, a ma tuti war ɲa fo sinay se.